Helo a chroeso i fideo'r wythnos hon sydd yn seiliedig ar y wefan benodol, sef classtools.net, fe welwch chi fe ar y top fan hyn. Os ewch chi classtools.net sydd yn rhad ac yn ddim, fe welwch chi lwyth o syniadau defnyddiol i ni fel athrawon. Cliciau ar hwn gyntaf, sef Breaking News Generator. Credaf hwn yn gret fel sbarduno ers neu rhywbeth tebyg, yna i enghraifft i chi nawr. Nawn ni alw fe yn newyddion Preseli. A nawn ni YYP gan fod chydig yn rhy hir. Wedyn mae cyfle i chi newid y pennawd, felly nawn ni estyn ar y ffordd, rhywbeth fel yna. Ticker yw'r darn melyn y, athrawon yn gadael yr ysgol mewn panic. A wedyn y dyddiad allan ni newid i. A wedyn allan ni newid y lleoliad hefyd. Ni maes parcio Preseli. A'r peth gorau yw, o ran y ddelwedd y tu ôl, gallwch chi ddewis ffeil i roi yna. Felly mae'n digwydd bod ffeil dy fi fan hyn allai ddewis o faes parcio Ysgol y Preseli. Dwi wedi dwy'n ar-lein rhywle. Neu o'r ysgol, dyna ni. Yn yr ysgol fyna, dwi'n gallu newid e fel dwi'n dymuno, ond dwi'n ddigon hapus gyda hwnna. A dyna fe, mae'n bosib wedyn i gael URL o hwn i rannu gyda'r dosbarth. Felly os dwi'n clicio fan hyn, dyna rhywbeth ti'n gallu rhannu gyda'r dosbarth drwy cod QR neu beth bynnag dwi am i fe fod, neu allai lawrlwytho fe, neu allai drydaru fe, ond allai ni roi ar-lein fel enghraifft. Os dwi'n rhoi e fan hyn wedyn, dwi'n gallu mynd i lwytho fe, right click, a wedyn arbed e fel delwedd i roi ar daflenwaith neu beth bynnag chi'n dymuno fe i fod. Felly mae hwnna'n gret, dwi'n siŵr bod eich syniadau chi tipyn yn fwy creadigol na'r ei fi. So ni nôl wedyn i classtools.net. Fe welwn ni enghreifftiau eraill o bethau gwych fel Facebook. Mae e'n bosib i chi fan hyn i greu'n ddigidol enghraifft o broffil Facebook rhywun. Gall fod yn rhyw berson enwog neu cymeriad o nofel, beth bynnag chi'n dymuno fe i fod. Mae'n dweud i chi beth yn union gallwch chi newid y man geni a popeth drwy'r Gymraeg sydd yn gret. Chi'n gallu postio, chi'n gallu rhoi delweddau mewn, chi'n gallu esgus pwy yw'r ffrindiau a rhoi delweddau mewn fyna, llwyth o bethau. A eto felly, beth am roi hwn fel cynnig i ddisgyblion yn ddigidol fel gweith cartre yn hytrach na gwneud e ar bapur yn unig. Wrth gwrs mae angen i nhw gael copi ar bapur os nad os mynediad yn nhw i'r we neu osgoi problemau, ond mae nifer o'n ddisgyblion ar yn hoff iawn o wneud pethau'n ddigidol. Rhywbeth arall sydd i weld yn gret yw'r SMS generator yma. Mae hwn yn creu enghraifft o SMS. So nawn ni rhywbeth fel TD clywed. Mae rhywun yn ymateb nôl, clywed be. Ac yn y blaen. So gallech chi ddefnyddio fe fel sbardun i'r wers, fel clo, beth bynnag chi'n dymuno fe fod eto. Llawer o syniadau da fyna. A nôl nawr yn classtools.net eto, mae'n bosib i greu tweet, allech chi esgus bod rhywun enwog wedi trydaru, chi'n gallu newid y username i pwy bynnag chi'n dymuno fe fod. Rhoi'r enw llawn mewn, rhoi'r tweet mewn ar dyddiad. A newn ni esgus fan hyn, newn ni rhoi enw llawn mewn i ddechrau. Enghraifft o tweet, dwi'n ni glido hwn mewn os mae fe'n ddyfyniad, mae e wedi dweud o'r blaen. A newn ni, dwi'n siŵr, rhoi blwyddyn am nawr a submit. Beth byddai'n creu wedyn yw fel roth o ffug tweet iawn neges ar drydar o rhywbeth mae e wedi gweud. Mae rhywbeth eto allech chi ddefnyddio yn eich gwersi chi. Yn ôl fan hyn yn Class Tools, fe welwch chi llwyth o bethau eraill, bethau fel amseru, gemau chi'n gallu creu drwy roi gwybodaeth mewn i'ch hunain. Mae yna pethau sy'n seiliedig ar dermau, neu jyst dangos yr enghraifft i chi, ond chi'n gallu creu eich hunain i gysylltu termau sydd yn perthyn, lle newn ni bananas, afalau, jyst orennau a beth sydd ar ôl. Perau, mae'n rhoi nhw mewn trefen, a wedyn chi'n categoreiddio to. So mae hwnna'n enghraifft bach neis, dwi'n meddwl, o Class Tools. Cofiwch gallech chi bersonoli fe, neud e fel eich chi'n dymuno o ran y wybodaeth. Mae yna frechdan ar gyfer traethawd allech chi greu ac yn y blaen. Llwyth o wybodaeth fan hyn a llwyth o bethau gallech chi ddefnyddio yn eich gwersi chi yn rhad ac yn ddim o classtools.net. Mwynhewch pob lwc.